Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir cawq maernmr yawqghaq navluf-anr Happy New Year laer dawqcawq puq ma. Khof shuif lafkhoer yawmuiq jawrshar dov-awr, laqkhaq caer lafkhoer tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya uqtaf, guiqlanq za-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer yawmuiq baqdanae aqduimaf-anr iqnan laer aernya aryaq-anr bidaef keuvlaf-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf noeqtaq paq-aer dawq nyiq dawq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-euq jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer aryamq yawnymr nymr-aer zmq nae dzawgeuf kar-eu. Tiq, jan-eu lafkhoer khof shuif lafkhoer daef-anr lef kar-eu. Nyiq, khof shuif lafkhoer daef-anr lef ngae, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq tiq ghaq lof gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 11 yawzaq 1 mae, arlawq. Jan-eu nuima anr-eu baqdanae noeqtmq taq-euq deuq-anr aqdir za taef-a laer siqduq-eu ma. Aqdui maqmawr-euq deuq khawf aqdir jawr mae jav mae laer siqduq-eu ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga, arlawq. Aqdui jan-eu baqdanae noeqtmq taq-euq jeq-anr aqdir za ma laer siqduq ma laer aertaq nga, arlawq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq-or, khof shuif lafkhoer le ur nar aqjeq za ma laer noeqtaq le. Khof shuif lafkhoer le ur nar, nawr za-eu jeq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar kar-eu. Aqmeq. Jarlif lafkhoer heulof panmaeq taq mae. Aqdui jan-eu nuima baqdanae aqdui maqmawr haw-euq jeq khawf aqdir jawr mae, aqdir jav mae laer jan ma laer aertaq-euq mae, arlawq. Aqmeq. Nar-eu deuq jir aqdir ngar taqler ma. Shaq-eu deuq jir aqdir ngar daeflar ma. Ngar yawmuiq jawrshar dov ma, ngar guiqlanq za ma laer aqdir aqmar Miqyaer-euq dawqma sarjax zif mae laer jan kar-euq. Aqmeq. Miqyaer-euq aerdawq-anr jancoer-eu nuima nae yawdaef daef kar-euq. Miqyaer-euq aerdawq-anr jancoer-eu nuima nae yawdaef daef-eu deuq-aq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu mae, arlawq. Aqmeq. Aqhuqbaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr ir ur laer ghae ngae, Kaqnaq mirkhanq-anr ir ur ngaq-anr nae-aq, mawrner coer yoer, byaqbyaq uir jav maqdzaq jir coer-a. Dzaq-eu dawr jeq maqdzaq jir coer-a. Pyurshuir myawqganq jav duidui-eu mae, arlawq. Aqgaf arpur tiq pur taef khawf tsawrhaq da nyiq ghaq ya baf-eu mae, arlawq. Ngaq bae tiqjanr nar-ar jeq armyav ghaq ya baf maqsiq, arlawq. Maqnoeq dov nya nya, arlawq. Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu guiqlanq, arlawq. Guiqlanq khoerdeuq yurgeuf nyani gharduq, Yawrdaq lawrbaq tiqgawv ya caev mae, arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrdaq lawrbaq tiqgawv jav coeq taq baqdanae, yurgeuf mawf khawf maq yurgeuf nya, arlawq. Aerkhawf, uqcif Jarlif gui ghae lof-aer, Kaqnaq mirkhanq-anr ir yawr-anr nae guiqlanq khoerdeuq za ma laer noeqtmq-anr nae jan lafkhoer dovlar-euq lof-aer ya irkeuv mae, arlawq. Aqmeq. Aerkhawf Miqyaer-euq aerdawq gaqler lof mae. Sanqpaq Miqyaer jov-aer naeq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr, Yawrdaq lawrbaq huiqdui dui mae, arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqkuir garma cancan ir caev mawf-a, arlawq. Aerkhawf Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq heulof-aer naeq mae. Pirma deuq dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu deuq miqter Yawrdaq lawrbaq-anr nawq-ir-awq. Dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu pirma deuq miqter Yawrdaq lawrbaq-anr nawq-ir ngaejawr-aq, lawrbaq guiq-ir taef-a. Aerlof-aer Miqyaer-euq aerdawq-anr jancoer lafkhoer, aerdawq gaqler-awr pirma deuq, dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu deuq aqter, naqkanr lawrbaq khoernav nav-aer nafluf gar shirgar maqguv ni, aqkuir nawq-anr-ir ngaejawr-aq, ircuf guiq-ir mae, arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ircuf guiq-ir-awr nae Irsaqleqlav-eu tsawrhaq deuq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae lar-euq deuq, Kaqnaq mirkhanq-anr maqle ur jir khoerkeuvni, Yawrdaq lawrbaq heu maqcaev jir khoerkeuvni, dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu deuq, lawrbaq-anr cae ya yawf-eu mae, arlawq. Lawrbaq-anr cae yawf tsov taq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawqtawvluf Kaqnaq mirkhanq-anr Yawrdaq lawrbaq khoer le caev jir-awr nae taef-aer, pirma dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu deuq ya le caev mae, arlawq. Khoerngae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrdaq lawrbaq-anr ghawr ir caevluf ngae, Yawrdaq lawrbaq lafkhoer-euq Khaqlo 12 shiq ghov-awr nae yale caev mae. Khaqlo 12 shiq khoer ghov-awr nae Yawrdaq lawrbaq yale caev mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr bae jancoer-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr pirma deuq Yawrdaq lawrbaq-anr nawqpuq-ir ngae, Yawrdaq lawrbaq khoernav nav-aer naf-eu yaqzaq nanq-anr nae aqkuiq-anr nae yaciv-ir nae aqyaf-anr nae ircaev nyani keuvni, lawrbaq cirler-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr ircaev mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr jir dawq ngaeqluf mae nyir deuq-or. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr jancoer-awr nae aerdawq gaqler nar, aqdui-anr jir zanqler paq-aer ghae-eu guiqlanq Sanqpaq Miqyaer biflaf taef-a. Aqmeq. Aqdui-anr jir zanqler paq-aer ghae-eu jeq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr janrnaeq laf taef-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrdaq lawrbaq le caev-awr nae, khaqlo 12 shiq ghov nae ledov-euq heu, Yawrdaq lawrbaq-euq lawjer khaqlo 12 shiq khoer gawqtaq-euq mae. Noeqtaq duq laer aer nga, aqkaq dawq arlawq. Ngar aqkaq dawq maqaer nya arlawq. Manq dawq nar, martaiq laer aer nga arlawq. Khaqlo 12 shiq gawqtaq-euq mae arlawq. Noeqtaq paq-aer ghae-eu lawrduq laer ghawq ya aer nga. Noeqtaq paq-aer ghae-eu loganq laer ghawq ya aer nga. Khaqlo 12 shiq Yawrdaq lawrbaq-anr le caev jir-awr nae, yawqghaq navluf ghae-aer nae khaqlo 12 shiq khoer lawrbaq lawjer gawqtaq-awr nae Kaqnaq mirkhanq ur-ir-euq mae arlawq. Aqjeq ghae mirnae khaqlo khoer 12 shiq gawq-eu nga laer ngeur nar, Yawrdaq lawrbaq teunav nav-aer naf-eu, teunav nav-aer huiq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq aqjox-aer le caev nya-euq nga laer, nanqzaq deuq bi zanqler-awr daefluf-eu Miqyaer-anr bisiq nya lar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer gar heu mr mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr, Miqyaer-euq dawq-anr jancoer lafkhoer Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mr ngaejawr-aq, Yawrdaq lawrbaq le caev-awr Kaqnaq mirkhanq-anr guiqlanq za-euq mae arlawq. Nanqzaq deuq daeflanq le daeflanq le-awr tiqyir sair tiqyir, tiqjo sair tiqjo myaqlar ngae, aqpiq-or aqbawr-or maqngeur nar aqda-or, khaqlo 12 shiq heudeuq Yawrdaq lawrbaq lawjer gawqtaq heu aqpaq jeq aermawf la, aqjeq ghae mirnae gawqtaq la heu laer, zaqdeuq, nanqzaq deuq, oeqpaq oeqma oeqlaeq deuq narhaq lar ngae, aqjox-aer ya aerkhof naeq-a. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zanqler paq-aer Yawrdaq lawrbaq-eu hmq-anr bi ciler-awr nae bi oe caev-euq mae. Kaqnaq mirkhanq-anr guiqlanq biza gharduq, Kaqnaq mirkhanq bi daefdzaq gharduq bi oe caev-euq mae. Yawrdaq lawrbaq heunav nav-aer naf-eu heunav-aer huiq-eu pirma deuq, dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu deuq Yawrdaq lawrbaq-anr nawq-ir ngae, ircuf gui-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi ircaev laf-euq mae. Aqpoeq aqbawr deuq-anr bi ircaev-euq mae. Aqpoeq aqbawr deuq ircaev jir ngae keuv dawqma sarjax bawqkeuv baflof-eu pirma deuq lawrbaq-anr cae yawf-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr jancoer lafkhoer aerdawq gaqler-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer nae zanqler paq-aer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr janrnaeq-awr Kaqnaq mirkhanq-anr guiqlanq biza-euq gar noeqtaq paq-aer, khaqlo heu 12 shiq gawqtaq-euq mae laer, aqcawq-anr bi jamaeq-eu gharduq, nanqzaq deuq-anr bi jamaeq-eu gharduq, oeqpaq oeqma deuq-anr bi jamaeq-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae bimr mae. Khoerlof durni gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr jir dawq ngaeqluf mae. Aqduimaf Kalizaq deuq tiqdeuq nar Kalizaq maqgeuf mawf-a. Ciqbymr tiqbymr deuq maqya dawv gha guv mirnae arlawq. Ciqbymr tiqbymr aqjeq ghae mirnae yadawv lar ma-or da-or. Narhaq lar ngae tiqdeuq nar maqaer nya arlawq. Tiqdeuq nar saqlaq-anr guv mirnae dawv jawr-eu mae arlawq. Tiqdeuq nar Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-awr, Miqyaer nae zanqler paq-aer mr-euq gar siqnya-awr nae ciqbymr tiqbymr dawv jawr-eu lof-aer, maqsiq nya gar aqcawq-anr guv baqdanae, aqcawq-anr yawzeu baw baqdanae dawv jir jawr mae arlawq. Teu-eu baqdanae ciqbymr tiqbymr haeq teumirnae yadawv la laer, pyurdaq heu mirnae yadawv la laer, saqsaqnaq heu mirnae yamr la, uqduq tanqnymr heu mirnae yatsov la, Kalizaq mur heu mirnae yajanr la, Miqyaer-euq guiqlanq heu mirnae ya jaceuq la, nymr yawqjir-anr heu mirnae guiqlanq ya sar la, Miqyaer-anr heulof-aer teu mirnae carcar ya jaceuq la laer aermaeq nya-eu aqma aqda aqpiq aqbawr pyeuf-eu loq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf khoeqshuif lafkhoer daef-anr lef ngae, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr mae, jancoer-eu nuima nae daef-anr lef kar-euq. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr aerdawq gaqler-eu nuima nae khoeqshuif lafkhoer le-eu ngae, yawdaef daef kar-euq. Khoerlof-aer daef ngaejawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zanqler paq ghae-eu guiqlanq bif-euq lof-aer, aqduimaf-anr jir zanqler paq ghae-eu guiqlanq Sanqpaq Miqyaer biflaf taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Aqteu nawr